Cześć, Adam Sienkiewicz z tej strony, Forum Astropolis. Dzisiaj mam dla Was coś bardzo nowego. To jest nowa kamera ZWO. Kamera nazywa się ASI 071MCC, czyli po pierwsze jest to oczywiście wersja chłodzona, po drugie jest to kamera kolorowa. O dziwo. Pewnie kojarzycie, ja rzadko fotografuję kamerami kolorowymi, ale powiem szczerze, w związku z tym, że nie mam za dużo czasu na zaawansowaną astrofotografię, więc redukuję sobie to wszystko do jakiegoś totalnego minimum, żeby priorytetem może nie była jakaś najlepsza na świecie jakość zdjęcia, ale największa przyjemność i satysfakcja z tej zabawy. I to zawsze mnie kojarzy, prowadzi do kolorowych kamer. Bo jak sobie wspominam, te takie najmniej obsługowe zdjęcia, które wykonywałem czy na zlotach nawet, czy na wyjazdach różnych, no to były właśnie kamerą kolorową. I to była, w moim czasie była QHY8L, którą zrobiłem sporo fajnych zdjęć, z których jestem bardzo zadowolony. I do tej pory nie było kamery, która mogłaby zastąpić tą 8L. I teraz się pojawia taka kamera ZWO, jest to właśnie ten model, który widzicie. To są pierwsze na pewno kamery w tej części świata, bo to jest zupełnie nowy produkt. I w najbliższych tygodniach, miesiącach będę się nim bawił, bo kupiłem też tą kamerę dla siebie. W związku z tym mam też dla Was jakąś niespodziankę, wydaje mi się bardzo fajną, ale to ogłoszę bardziej na końcu tego filmiku, albo być może też na forum. Znaczy na forum na pewno. Na astropolis.pl. Wracając do kamery samej, no to jest kamera z dosyć dużą rozdzielczością, bo ona ma prawie 5000, tam dokładnie 4944 na 3284, więc dużo. Piksel jest dosyć duży jak na taką rozdzielczość. Ja za chwilę sprawdzę dokładnie ile on ma mikronów. No właśnie, to jest około 5 mikronów, więc 4,78 dokładnie mikrona, co jest dużo więcej niż w przypadku ASI 1600. Format, tak jak już mówiłem, APS-C. Kamera pochodzi z Nikona. To jest IMX071, matryca CMOS z bardzo niskim szumem i co ciekawe 14-bitowym przetwornikiem, więc to dobrze dla tej kamery. Myślę, że z tych danych technicznych to na razie nam wystarczy tyle. Żebym nie zapomniał. Istotne jest to, że ta kamera została wyposażona już w podgrzewanie szyby przedniej kamery, co jest czasami istotne, bo przy dużej wilgotności i dużym chłodzeniu tych kamer, w przypadku ASI 1600 niektórym pojawia się ta para wodna osadzona na szybie. Mi się to nie zdarzyło, ale były takie gdzieś tam uwagi w internecie, czytałem, więc w tym modelu 0.71 ASI wprowadziła nowy system. Myślę, że kolejne wersje 1600 też się wzbogacą pewnie gdzieś tam w przyszłości o taki wynalazek. Dobra, zerknijmy co jest w środku. I tu już jest pierwsza niespodzianka. Jak ktoś widział 1600 to wie, że one po prostu były wsadzone w jakiś tam styropian czy piankę. Tu mamy już zupełnie inaczej. To na myśl przywodzi obiektywy fotograficzne. Bardzo fajny pojemnik z jakimś tam uchwytem do paska, to Wam się raczej nie przyda. Dobra, odstawmy na chwilę to i zerkniemy jeszcze do środka. Są oczywiście tabletki pochłaniające wilgoć. Jest sobie jakiś adapter, nie wiem jeszcze co to jest. Jest oczywiście kabel USB 3. Co my tu jeszcze mamy? Mamy ten nowy patent na pochłanianie wilgoci, ponieważ już w tej chwili nie demontuje się tej przedniej części kamery, tak jak to było w pierwszych wersjach 1600. W tej chwili tu wkładamy sobie te pastylki. Jak jest taka potrzeba, czyli w przypadku, kiedy ta wilgoć się gdzieś tam po jakimś czasie dostanie, no to montujemy to, zostawiamy kamerę w suchym pomieszczeniu na noc czy 2 noce i jak się to pochłonie, no to wtedy zdejmujemy, zamykamy szczelnie kamerę i na jakiś czas to wystarczy. Ile oczywiście okaże się w tak zwanym praniu. Są sterowniki, ale w dobie internetu to bez znaczenia. Jest kabel dodatkowy do huba USB i drugi jeszcze jest kabel do huba USB z zagiętą końcówką, co się przydaje na przykład pewnie w kołach filtrowych albo też w kamerach guidujących. Dodatkowy adapter 16,5 mm, pewnie 2 cale. Tu jeszcze jest coś takiego, co też wygląda na adapter. Dosyć dużo, jak widzicie, dali tych 27 mm tych adapterów. Jest więcej
niż potrzeba. Tak, wszystkie są dwucelowe, więc można sobie dobrać tyle trzeba. Jeszcze powinna być tak, 1,25 cala mniejsza, jeżeli ktoś potrzebuje. Dobra, to wszystko w pudełku. Jest oczywiście jeszcze quality control, z którego się zawsze trochę śmieję. Podstemplowany. Bez znaczenia. Jeszcze jest klucz. No, Chińczycy ostatnio lubią dawać więcej niż mniej, więc jest klucz do regulacji. Do regulacji czego? Za chwilę powiem. Wyrzućmy pudełko. Przejrzyjmy do najważniejszej części. Ok, tak jak widać, fajnie zapakowany, miękko, na pewno nic się w transporcie nie wydarzy. Z tyłu kamera wygląda identycznie z tego co widzę jak poprzednie wersje M3600, która była do tej pory takim flagowym modelem. W tej chwili ta ma być takim flagowcem, jeżeli chodzi o kolorowe kamery. Ale przez to, że ona ma tak dużą rozdzielczość, to myślę, że nawet można się pokusić o to, żeby zmniejszać dwukrotnie te zdjęcia i nadal mieć rozdzielczość powyżej 2500 pikseli, co oznacza, że tak jakbyśmy mieli kamerę bez maski Bayera tak zwanej, czyli 1:1 piksele kolorowe. To może być ciekawy eksperyment i powiem szczerze, że na to liczę, dlatego czekałem na to, aż się pojawią takie kamery na tyle dużej rozdzielczości, żeby było sens je dwukrotnie zmniejszać. Oczywiście redukując szum i zwiększając ten stosunek sygnału do szumu. Jest hub, tak jak w poprzednich modelach, jest USB 3, do których podłączamy komputer i to wszystko. No, oczywiście poza zasilaniem do chłodzenia. I teraz tak, już widzimy z boku, że wygląda inaczej niż poprzednie kamery. Pierwszy ma ten czarny element i on jest nie tylko jakby czarny ze względów estetycznych, ale ma dodatkową regulację na te 6 śrub. To jest typowa regulacja kąta nachylenia kamery, czyli odchylenia tej matrycy od osi optycznej, od płaskości, więc nie trzeba w tej chwili dokładać kolejnego adaptera, co jest myślę, że fajnym dodatkiem. Są firmy, Starlight bodajże w swoich kamerach od dosyć dawna coś takiego stosuje i bardzo mi się to podoba. Jak widzicie, jakość tej kamery jest naprawdę fantastyczna. Dodają teraz takie zamknięcie też z podkładką hermetyczną, że tak powiem, przeciwko wilgotności, żeby się gdzieś tam nie dostawało w momencie, kiedy zakładamy, żeby jak najkrócej była wystawiona ta część kamery na wilgotność, na warunki atmosferyczne, więc po prostu jak najszybciej zakładamy to do teleskopu. Podgrzewana szyba, jak już mówiłem, dosyć duża matryca, bo to jest APS-C i nawet chyba trochę więcej. W fajnych proporcjach. Tu jest ten element zabezpieczony do montażu tego małego ustrojstwa od tego dokładnie, do zmniejszania wilgotności, czyli osuszania. Tego nie będę zakładał w tej chwili. Tak wygląda ta kamera, jak widzicie jest bardzo, bardzo estetyczna, prosta, minimalistyczna, fajnie, czyste CNC, dużej jakości widać. Żadnego plastiku tu nie ma, nic do czego można by się przyczepić. Ja w tej chwili to zakręcę może. Z dodatkowych akcesoriów do niej wziąłem jeszcze takie urządzenie. Jak widzicie, coraz fajniejsze są te rzeczy, które ZW produkuje. Okay. To jest, słuchajcie, oczywiście do tego, żeby wsadzić tu kamerę. Z którą stroną użyję, no, nieważne. Tak, muszę bardziej luzować. Ok, już wyszło. Wkładamy ją od tyłu. Tyle, ile trzeba. W zasadzie to powinienem odwrotnie to jednak zrobić. Chociaż to zależy od wielkości obiektywu. No bo jeżeli to będzie bardzo długi obiektyw, no to pewnie bliżej. Skręcamy sobie to. Ok, no i mamy teraz możliwość zamontowania takiego zestawu z obiektywem na czymkolwiek, tak? Czym będziemy prowadzić ten zestaw. Do tego, żeby używać z obiektywami, jeszcze dołożyłem jeden oryginalny adapter. W tej chwili go wyjmę. Do EOS oczywiście, do kanonowskich obiektywów. Prosty, zakładam, że pasuje bez żadnych dodatkowych wynalazków. Ok.
No więc teraz bezpośrednio zakładamy obiektyw Canona i wiemy, że cały backfocus i wszystkie te rzeczy będą dokładnie takie, jakie mają być. Dokupiłem jeszcze jeden element, na który zwracam uwagę dla chętnych potencjalnie na tą kamerę, czyli bloker do podczerwieni. Dlatego, że chcę tą kamerę też z refraktorami używać, a refraktory rzadko w zasadzie większość tego nie robi. Nie koryguje tego spektrum poza widzialnym, czyli podczerwień i ultrafiolet, więc wiecie to, bo inaczej nie będą ogniskować się w tych widmach i efektem są oczywiście wielkie gwiazdy rozlane, jasne. Więc to filtr pewnie nie ma co oglądać, jest to typowy filtr ZWO. Zestawu zapakowany w takie coś. I co ja jeszcze do tego zestawu mam? Chyba wszystko. Zastanawiam się do czego jest to. Będę musiał doczytać. Reszta jest jasna. I ten klucz, o którym mówiłem na początku, służy właśnie do tej regulacji, tej płaszczyzny. Jeżeli mamy gwiazdy przy nawet super skorygowanym teleskopie, praktycznie przy takim pikselu poniżej 5 mikronów, nie ma opcji, żeby Wam gdzieś gwiazdy nie leciały. Po to są te właśnie regulacje tiltu, po angielsku mówiąc, a po polsku płaszczyzny, żeby właśnie nie było takiego efektu. Nie bądźcie zaskoczeni tym, że kupując taki super quadruplet czy inny może być krzywo, bo może być nawet w Takahashi FSQ walczymy z klientami, bo montując kamery z małym pikselem niestety nie jest idealnie. Trzeba to ustawić, dlatego że wszystkie złączki, adaptery i tak dalej, one nie są idealne nigdy, a przy takich wielkościach to tak naprawdę mówimy o błędach na poziomie 1/100 mm, która już potrafi rozwalić gwiazdy, więc możecie sobie wyobrazić, że to nie jest takie proste. Obiecałem na koniec niespodziankę. Niespodzianka polega na tym, że puszczę jedną taką kamerę w obieg po naszych uznanych astrofotografach, oczywiście tych, którzy taką wolę wyrażą. I puszczę też do osób, które chciałyby się zmierzyć z taką kamerą. Dokładne zasady tej akcji ogłoszę na forum, pewnie tu będzie pod tym filmem link, gdzie możecie je przeczytać. I myślę, że to będzie bardzo fajna akcja, dlatego że mam poczucie, że ta kamera naprawdę namiesza na naszym rynku. To jest coś, co faktycznie rozwiązuje problem fotografii DSLR kolorowej, szybkiej, przyjemnej, ale dla kogoś, kto jeszcze nie chce wchodzić w bardziej skomplikowaną fotografię kamerami monochromatycznymi. I myślę, że ta kamera fajnie tą niszę wypełnia, tym bardziej, że ma dosyć dużą matrycę, więc nie ma już problemu z rozdzielczością też i skalą tych zdjęć. Więc ja będę też testował, mam dla siebie egzemplarz, tą jedną kamerę, tak jak powiedziałem, puszczę po Was, żebyście mogli się nią pobawić i oczywiście liczę na recenzję. Nie wymagam w żadnym wypadku pochlebnych recenzji, jeżeli ktoś nie będzie kochał tej kamery. Liczę na szczerość, zresztą sam chcę wiedzieć, jak ta kamera się sprawuje z bardzo różnymi teleskopami, w bardzo różnych warunkach. I liczę tu po prostu na Waszą pomoc. Nie ma żadnych zobowiązań, nie ma żadnych kwitów do podpisywania, po prostu idzie w obieg. Wy też wybierzcie, pomóżcie mi wybrać osoby, którym chcemy pokazać tą kamerę, no bo do wszystkich jasna sprawa nie trafi ta kamera, bo to jest fizycznie niemożliwe, ale zakładam, że przez najbliższy pół roku czy rok chcę, żeby ta kamera po prostu krążyła i robiła fajną robotę nam wszystkich, dostarczając z jednej strony fajnej treści na forum, a z drugiej pozwalała Wam, mówiąc tak już bardziej z komercyjnego punktu widzenia, będziemy mogli zapoznać się z jakością kamer ZWO, bo myślę, że tu jest sporo mitów. Zresztą sam, gdybym nie miał nic wspólnego z tymi kamerami, to trudno byłoby mi uwierzyć, że one tak wyglądają i są tak fajnie zrobione, więc teraz będziecie mogli sami się o tym przekonać. I to na dzisiaj wszystko. Dziękuję Wam bardzo za cierpliwość i za obejrzenie tego filmu. Oczywiście dla chętnych zapraszam do kontaktu. Te kamery za miesiąc, maksymalnie 2 miesiące będą dostępne od ręki w regularnej sprzedaży. W przypadku, gdyby takie zapotrzebowanie się pojawiło, a mam nadzieję, że się pojawi. A jeżeli ktoś nie chce czekać i chciałby już takie kamery kupować, no to zapraszam oczywiście do kontaktu i
i w takim cyklu 30-dniowym cały czas ten transport ZWO kamer mam, więc chwilę trzeba zaczekać, ale można je oczywiście kupować. Mam nadzieję, że jakiś wielki demand na świecie się nie pojawi, nie zgarną nam ze stoku ZWO tych kamer, bo jest taka możliwość, ale myślę, że na razie jest wszystko ok. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia na forum.